Roma, è roma bâdâ. Tok Rijal. Bâjâna kanan, deh. Rijal, Rijal. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oke, laèn, jâ, embek laèn. Bos. Aduh, anu, kesan tai dia. Hah? Wah, udah ini. Jiwa. Jiwa, keluar, keluar, keluar. Wawa, wah, tèng-tèng sala bi' Didi, anu, tèng-tèng sala lu, wara. Kok ta' nèkket, wara, yâ? Keluar, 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 keluar. Ghenna' rè biyasana. Kaè anu ya. Lu potongan lo kèng cekka' sih. Oh. Roma, Roma bâdâ. Tok Rijal. Bikin kanan deh. Rijal, Tok Rijal. Kamu alasan, boy. Enggak sebut. Kasuk, Andi. Di mana, Irot? Sepeda, sepeda. Bâdâ rèng anu sepeda dia. Pas sepeda dia, cor orèng hilang. Nondhu', nondhu', nondhu'. Kamu telur kan lagi tuh. Honda kan penjaga deh. Dia mana sih dia pakai lagu kulkas utama. Punya mau kulkas bensin. Sing so, kulkas lema' kan nyaman lah. Kenceng lah lumayan. Nyaman deh. Sampè' ghi' 50.000 bun-bâbân, Bang, makè la katanon-danon, makè kadhâ' Ada rita. Mon kulkas nèka bhidhâ pajhât lepasan. Iyâ, ini gawe nampan ini ya. Kadhudhu'. Kadhudhu'. Mas Jafir. Ini kok lagi kok, apa tuh? Iya, tak bisa. Iya, itu nyambung. Tak bisa beda iya, tapi iya. Beda iya kotak. Kotak mon balon aku jaduk. Bisa, Prek? Keluar aja. Iyâ, ta' ghândhis, lè. Aduh, aduh. Aduh.